Hola chicos y chicas, ¿cómo están? Aquí ando con mi cintillito o diadema otra vez, porque la verdad es que me encanta. Señores, con este calor que está haciendo ahorita, lo que menos quiero es pelo en la frente, o sea, cerca de la frente. Chicos, bellos, hermosos, el día de hoy voy justamente ahora a una entrevista de trabajo, señores, increíble. Llené la solicitud ayer a las 4 de la tarde, no me lo van a creer. Y ya hoy a las 11 de la mañana me llamaron. Y el trabajito, señores, donde apliqué es medio tiempo nada más. Yo quiero un trabajo medio tiempo porque yo tengo, que ustedes saben, dedicarle tiempo a mi bebé. Tengo calor, señores, qué calor. Está haciendo un fuerte calor, es una temperatura horrible. Pues sí, chicos, como les decía, quiero un trabajo de medio tiempo nada más y ahí aparentemente ocupan personas de medio tiempo, así que vamos con Dios y la Virgen a ver qué tal. Y ojalá hice un horario flexible para que mi esposito cuide al bebé mientras yo trabaje y ojalá sea todo cómodo para mí. El precio de la hora no es que es tan bueno, pero yo tampoco puedo exigir tanto, ¿verdad? Uno no puede exigir buen precio, buen horario, o sea, tampoco tanto, ¿verdad, señores? Así que vamos a ver qué tal. Ok, mis chicos bellos y hermosos, adivinen, ya salí de la entrevista. Ya me tardé como 1 hora casi. Fue rápido, gracias a Dios. Y salí de la entrevista, pasé en unos 5 minutos en el dólar a comprar unos platos desechables, a comprar más servilletas. Y ahora voy a comprar el pastel para el esposito que está de cumpleaños. Y nada, vamos a celebrar el cumpleaños del esposito hoy, chicas. Así que vámonos al supermercado a ver qué compramos. Señores, me encantó esa entrevista. Ojalá y me den ese trabajo porque señores, el horario es el que yo quiera. O sea, yo quedé fascinada. Ojalá y sea el para mí. Ojalá sea para mí ese trabajito. Pero nada, vamos al supermercado ahora primero. Ustedes me matan si yo les digo que fui al supermercado y no me los llevé conmigo porque se me olvidó. Nadie, mis chicos bellos, le dice vámonos al supermercado y los deja botados. Les juro que se me olvidó entrarlos conmigo al supermercado. Pero, anyway, como quiera, no me tardé ni 3 minutos porque no encontré lo que yo quería. Como saben, andamos buscando un pastel y ahí no había. Entonces vamos a ir a otro lugar a ver si lo encontramos. Y ahí sí me lo voy a llevar conmigo. Para que vean que no les estoy hablando mentira. Ahorita vine a comprar los globos porque se me olvidaron los globos, chicos. Ahorita vine aquí al Dollar Tree para comprar los globos. A nadie se le puede olvidar comprar los globos, señores. Estaba perdida de la entrada también. Vamos a ver cuáles son los globos que le vamos a elegir a mi amorcito. Y así. Señores, aquí ando los lentes. Solo a mí se me ocurre entrar sin máscara. Oh my God, esto es un problema. A veces se me olvida. Y me devolvieron a buscar la máscara estando yo en turno. Por suerte me dijeron, ya busqué la máscara. Aquí la llevo. Ya voy por ella. Chicos, recuerden la máscara, que no se le olvide, por favor, como a mí, para que no lo devuelvan. Ya, me la voy a poner y ahí hablamos, ¿ok? Se ha ido la luz y ahora estamos en cola esperando a todo el mundo. Oh, rayos. Las máquinas no quieren encender. Pero cuando es algo esencial que no puedes dejar, tienes que hacer la cola. Tengo que hacerla aunque no quiera, porque, pues, ¿verdad? Un cumpleaños en globos, díganme. Así que aquí me espero, aquí nos esperamos y a ver cómo nos va. Bendito Dios, ya salí con todo y globos. Aquí ando con los globos rodando. Tuve que comprarme una soda. Chicos, ahorita
es que estoy viniendo por el pastel. Fui primero por los globos y ahí me demoré muchísimo, ya vieron. Pero ahorita sí, ya vengo por el pastel. Ojalá y aquí sí lo encuentre. Yo la verdad no sé qué es lo que está pasando, pero se está yendo bastante la energía eléctrica. Miren, parece una gallina. Es que estaba lloviendo, ya me mojé todo el pelo. Se está yendo tanto la electricidad y cada vez que se va la electricidad, señores, obviamente se apagan todas las cajas. Imagínense, uno tiene que tardar horas muertas a que enciendan. Wow, eso no está nada bien. Vamos a ver, a hacer fila otra vez para apagar aquí. Vamos a poner el pastel aquí y apagar. Vamos a esperar a que quiera entrarle el sistema para apagar el pastel. Ya salí de comprar el pastel, ya busqué los globos, ya hice los mandados, ya hice todo lo que tenía que hacer por el día de hoy. Ahorita vamos a la casa a ordenar todo para esperar al esposito que llegue y pues a cantarle su happy birthday. ¿Me das un poquito de manitas, mi amor, por favor? Siempre hay que desinfectar. Se me quite esto. Gracias, amor. Manitas limpias, uno nunca sabe. Y al volante por igual. Volante. Un día ajetreado. Y lo grande es que tengo una llamada importante a las 4 de la tarde que no quiero faltar, chicas, para un nuevo proyecto que quiero comenzar. Ya luego les estaré hablando sobre ese proyecto, pero no quiero dejar de estar en ese proyecto, así que voy a ver si me da tiempo. Faltan 15 minutos para las 4 y voy a millón. Así que, chicas, ahí hablamos lueguito. Ya voy a llegar a la casa, así que bye. Recuerden suscribirse al canal, recuerden darle like, compartirlo con todos sus amigos, Facebook, Twitter, Instagram, por todos lados, y para que me apoyen y seguir creciendo en el canal, chicos. Así que besos, bye.